Aphrangsi Karbi Anglong nangtum kadokave aphan jutang kachinghon lapen Serdar Karcho Katalon bar-et nangkechunponji akardom nangpajirlo, lapen ningkan kini nangpajirlo kardom. Si pini labangso pherangke amei along neli along Karbi Jutang Asong dun mei pu Sing Bey alangli lo, lapen ke kongchunbang Yasin Rongpi, lapen Secretary in charge organization Sunil Tokbi, lapen pu nelitum senior central committee member Boriswar Hanse. Pen pu alangli lo senior member Ramsing Hanse. Sila pini nelitum labangso pherangke amei nangtum nanghang nangkok bang lo. Nangtum chinilo, Serdar Karcho Katalon pon non nangkedoji krehini pen adak te nelitum dak kadokave mirjeng atum kedeng pon cheng pon. Lapen kresirkep an dopo. Seta laso angkok kethenei itum Karbi akhei aphan ke lake India President. Ke Karbi akhei Karbi arong aphan kevangji lake Arkoi Krethroksi. Si ladak India President dak kevangji na amen pen penang an si kachedang keklem nangpon asap ko kachela pon chedokok. Ate India President lo pute ke asap India along abangke kethenei. Halaso protocol hone madu darkan. Sini cuma batai batai Chief Minister pen chenglok, Chief Secretary pen chenglok, pen dak Karbi Anglong DC, SP pen chenglok, IG, IGP pen chenglok. Nelitum chingvai ka, chingvai ka, pen chenglok. Asap o, IC hini, labangso asai angdeng abang kelang, kelang sepang dokok. Laso alam ke putar kachethan aphansi, pini nelitum dak pherangke amei ke nangkok. Labang ke lahelo, India a President kevangji adim along, la tebok serai ke ajat ahongjai ke pini. India President vangve tik ke, pen damde tik ke. Pulo tangte, ladak abangke hala niphai 15 pen 17 an abangke un pulo tangte la India President vangve komat ke miso ejon ta damde ma. Kaprek pini asai ni kene. Ladak abang kadokave la President House lo Bhavan pensi bang control. Lasi nelitum kelang hadak ilitum kepaklang kotang. Hadak national, hadak state, international penang an pen kechohang do. Halahei aben atum aphan along kaprek keterek pon nangkok, along keterek pon nangkok. Nelitum ke-ongdung. Laso kiti muchot chot, laso aben abangke hadak Lord City ahongjai. Biar pon, hadak 5 Mile lo. 5 Mile halaso adim alongsi, lake Lord City ahongjai, stadium lo. Hadaksi Lord City ahongjai. Si haladak abang nangtum kadokave pini manang chuduri abang lahenlo, ladak akaprek kaprek atum pini lam pini nangkok tahai. Seta hala ke part of Karbi Cultural Society, part of the Karbi Youth Festival, part of the Golden Jubilee celebration. Ilitum theklong nang mati. Hornbill Festival pusitame kadokave Dima Hasao lapu Kohima along keklem ke. Penang an asai angdeng ke Dimapur along keklem do, along kaprek kepon do. Mane non lapu-an lo ilitum Karbi Cultural Society laso expansion abangke ilitum Taralangso along ta din do do ya. Laso alam abangsi itum kadokave aphan alam abang nangpangdak pon. Laso alam itum chini ke. Lasi non an nelitum labangso kadokave kachisi kachedang abangke nelitum tiri amei lapen tiri kam amei keklem ton nangji ason an. Pini an neli kedam abangke 98% ke tang-et asonsi ke. Sila 2% ta neli kedam. Lahelo nang mat ke. Lasi nanglitum kadokave media party atum aphan ingjir nangji pon lahelo. Nanglitum, la nelitum Karbi Cultural Society atum aphan nang along nang kachetong nangji. Nanglitum lapen ilitum inong do lapen nang, itum akopai lo Karbi Cultural Society amahang mang kapathek ivek akai roi di chenglok alam di put mansuru nangkokji. Pini Golden Jubilee, pini ketalon long pen India President aphan kachohang longlo. Laso avarsai kelong, laso platform kelong abangke ilitum kadokave chihok nangkok kan. Ilitum aphan kethenei akopai. La Theklong dak Prime Minister ke vangte. Rajiv Gandhi ta vanglo, Indira Gandhi ta vanglo, Narendra Modi ta vanglo. Ta India President pu abang ke Indian, itum Bharat adet jokdet, are jokdet. 76 aningkan akisi kevangche. Labang ke itum chihok ma, lahelo lo itum itum kepangdakji, neli kelele an kan neli time ni, alang neli kelele alang tu alang ni. Kardom. Ningjedun do uthai ke avelo, seta isi pachini kangtung arpo helo. Amo atum amei pu thanlo. Social media kevangji ajoine amatsi nelitum la rokso abangke adim la nangkoklo, laksana sarpo laso chetai pen halo tuchen pondet. Laso para pen abangke itum India President athengno nelitum kachisi kachetang la. Alangli vanglo pulotangte nelitum ahin pen karchodet aphi pulote aphrangsi nelitum bongkrok NC itum bang pharo hini arta humu chot chot akar atum pen bongkrok arnam papupo. Itum amei pu athengno, social media athengno. Lapen laso philo pulotangte itum nimso kirung kekan athengno paklangdunji, athe alangli vangvet pulotangte itum Karbi akhei kanmar son ta paklangdun nangkok, si paklangdunpo. Lapen laso philo pulotangte nelitum la non Sertalin Katalon ahut isi theme song kaselamdun. Laso theme song pen pachetongsi bang 1000 sose, itum keji bang 2000 seta 1000 sose amonit dopo. Itum social media athengno latum kekan paklangdunpo. Itum si ko lahelo. Lapen apar ke ilitum adang chetongdun ke, laso along governor chetongdun ke, Assam governor, lapen ke Assam Chief Minister dak doji, lapen ke ilitum amei pu dak dodunpo, lapen ke Karbi Recho dak dodunpo stage along ke. Lasi la-an helo. Lapen laso pen aphi 12 pen 15 angbong anke la rock band anam ke dak Samson Sing ki aisa itum vangthudet. Daksi vangpo, si daksi itum perform po. Rangsina Sarpo laso stage alar lo. Lapen 16 pen aphansi han lor chuti along dampo. 16 pen 19 ke lor chuti pipo. Lalo non abangke. Lapen aphuthak ta itum la non ningkan 50 panang meji aphan abangke ason ason itum chikthiklo. Nangtum theklong tahai lo, asong bong kimsi Sertalin Talon aso auditorium te itum non pachet ingpuelo, itum Chief Minister pachet ingpulo. Lapen ke aphrang itum nangthanlo, itum Rongbong artu pangchong ipu, itum Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rong lapen Dumra Rongbong pen pangdungsi si capital complex lo, Rongbong artu, lata itum ta, itum non pulong alo. Laso thaksi laso pen itum mo aphi cheteng ne deji aphan, ning padoverji aphan pusi la commemorative kisuman structure itum pangchonglo, lapen itum office athengno abangke isi a-pillar doji, labangke tarik 13 alongsi itum ingpu ipo. Lasi non abangke nangtum ta theklong thailo, lasi isi chedang abangke ketang asonlo. Chileng Athepai. Chileng Athepai ta tanglo pen puelo. Lasi lahelo. Si nelitum kopima keklem pon. O, isi alam pachini kangtung lang, aphuthak ta itum along non long therok ne adet pen, MDC along pen, nangtum armo chetoi juni. Ambassador chetoi doji. Labangke Vietnam dopo, Laos dopo, Myanmar dopo, lapen Cambodia dopo, Maldives, Ghana, lapen ke Ethiopia. Ada panangtum. Asonsi ilitum laso arong aje ta non ateng lo pulotangte itum Karbi Anglong ta delo, Assam ta delo, itum Bharat adet ta delo, kaprek kaprek adet lapen nangchethanglo. Lasi lagi isi itum aphan nangpangchengpi, alangtum pen chenglok pi nang laso arong aje isi achievement lo itum matha. Lasi laso nangtum ta Assam focus pe so pen mission. Nangtum lo. Lapen itum kachopha alunse polunse pi jasemet pen abangke 16 arni abangke lor chuti along po, labangke Nazareth la International Catholic Church laso a-band lo. Lapen ke 17 arni abangke lake papon si vangji. Ladak hadak si lor chuti dopo, lapen ke 21 arni abangke kevangji Mohit Chauhan. Alangtum thikpo. Lapen laso angbong pen ke abang ke rock band laso accommodation puji. Lasi ko si last aphi si kechini ke abang lapu helo. Ilitum Karbi aketang si kepang teng adim lo, pangtang adim lo pusi. Jasemet pen do-an Karbi so-arlo non, sopinso non, so ejang non chini pelo. Un tangte methang apinek sumpot nangtum bangso nang mesenji, chingthang nangji, sopinso atum kuda jat ave pusita puhe pak chingthang nangtum mesenji matha. Lapen laso alam itum kaprek akhei pen choningri-lo, nangtum ta vangji pulo tangte amethang apinek sumpot nang langnon pusi itum choningri. Laso lo pulo tangte itum laso arong aji bang so siako ali utam chupo. Lailo. Sila si pachini kardom. Sir, isi alam, chu le, ya, se, ini chahan ke bang, din bahari state ingbom non pan han, dan han. Ko. Lake India President protocol. Rem si pahin ucho, lake. India President protocol ateng, rem te kona India President, ini bang kila, so rem pin belong ni. Rem belong. Office alam thu pa. Office alam. Mama. Tala India President dam diti ke la durong le durong. Kekim tu nangkok, talo kaphang tu nangkok tu. La India President protocol. La kona mai, tu dui di mana kalau tu Thang la ko pela la. Nengri pen arni nangle cheng ko, hala bang ko tu nangle lang ne. Sungpik. Chang chang chai lo.